Singx Nzung Sou 33 zaang 12 yiemc. Singx Nzung Sou 33 zaang 12 yiemc. Yie oix gorngv taux hoc dauh ih hnoi oc, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv. Maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv yiem Singx Nzung Sou 33 zaang 12 yiemc. Zoux haaix nyungc yie gorngv taux mv norm hoc dauh fai mv yiemc Ging-Sou oc? Mbuo doqc liuz aav dangh yie daaih gorngv jiez gorn nyei waac, doqc yietc yiemc liuz aav dangh aengx gorngv camv nyei oc. Singx Nzung Sou 33 zaang 12 yiemc hnangv nor gorngv, Maaih Ziouv zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh wuov norm guoqv nyei mienh maaih orn-lorqc. Se ninh ginv daaih zoux ninh ganh nzipc nyei wuov deix baeqc fingx maaih orn-lorqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mangc gaax oc, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv se haaix nyungc guoqv? Nor mbuo daux gaux, zoux haaix nyungc mbuo benx mbuo nyei guoqv oix zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv. Mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Singx Lingh njaaux mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux benx kuv baeqc fingx nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv. Ziouv nyei en longx haic. Ziouv mbenc ziangx bun yie mbuo mouz dauh mienh zorqv ziangh hoc daaih buoqc zaangc Ziouv, longc yie mbuo nzuih baaux nzung ceng Ziouv. Ih zanc oix longc yie mbuo nyei m'normh muangx Ziouv nyei waac weic ceng Ziouv. Yie mbuo duqv haiz liuz nyei, tov Singx Lingh bun yie mbuo haih jorm hnyouv ei jienv zoux, Zaangc Diex, weic zuqc ceng Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo mouz dauh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung lengc jeiv benx baeqc fingx nyei mienh, maaih buonc longx haic nyei ziangh hoc bun yie mbuo 4 hnyangx yietc nzunc haih ginv hungh diex, haih ginv jien, haih ginv zungx ziex nyungc. Mv baac Ziouv aac, meih nyei Ging-Sou mengh mengh njaaux taux yie mbuo ziex hnyangx zanc-zanc nyungc-nyungc yiem yie mbuo maengc yie mbuo buangh zuqc nyei. Yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor zoux dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm njaaux yie mbuo hnangv haaix nor haih benx baeqc fingx, hnangv nor haih benx baeqc fingx dongh maaih Ziouv zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei baeqc fingx. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie hnangv nor tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Singx Lingh mbuox. Aamen. Gorngv taux maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv. Maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv zoux haaix nyungc gorngv taux naaiv oc? Mv norm hlaax nyieqc 11 hlaax da'feix wuov hnoi fai mv norm Tuesday oc. Mv norm Tuesday mbuo ginv hungh diex fai ginv zungx ginv jien nyei ziangh hoc. Yie tov mbuo jiu-baang lengc jeiv nyei daux gaux weic naaiv. Mv daan gorngv daux gaux jienv hnangv, mbuo se gorngv mbuo benx baeqc fingx nyei mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo zuqc mingh ginv oc. Meih mbuo gorngv yie ganh nyei ginv naaic mv jienv haac, yietc dauh mienh jienv haic nyei. Dauh dauh mienh ginv haic jienv haic nyei oc, weic zuqc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo haih ginv mienh daaih div mbuo, zoux mbuo nyei jien fai zoux mbuo nyei hungh. Mv maaih camv nyei deic-bung naaic mv hnangv nor oc. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc mengh nyei yiem Ging-Sou naaic. Ging-Sou naaiv mengh nyei njaaux taux oc, Tin-Hungh naaic ninh cau fiem taux deic-bung. Tin-Hungh naaic ninh cau fiem taux deic-bung nyei wangc siangx fai mv wangc siangx nyei jauv. Tin-Hungh mv daan cau fiem taux hnangv, Tin-Hungh ninh gunv taux gorngv baeqc fingx naaic oix zuqc hnangv nor zoux. Yie oix bun mbuo daux gaux oc, tov Tin-Hungh bun mbuo haih ginv, haih ginv duqv horpc. Mv daan hnangv ginv, dongh ginv mienh zoux hungh, zoux jien, zoux zungx, dongh ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo goux jienv baeqc fingx nyei mienh, bun baeqc fingx haih bungx nqoi, haih buoqc zaangc Tin-Hungh, haih taaih Tin-Hungh. Wuov zuqc hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih zuqc hnangv nor daux gaux oc. Yie bun mbuo mangc buo nyungc jiez gorn nyei waac. Da'yietv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, dauh dauh mienh, mbuo ganh zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo ganh zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo yaac zuqc juangc jienv nyiemc mbuo nyei zuiz yiem mbuo deic-bung. Weic zuqc maaih yiemc Ging-Sou yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh da'feix zaang, da'cietv zaang 14 yiemc. Da'nyeic Zunh Doic Douh da'cietv zaang 14 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo nyei deic-bung mv wangc siangx, mbuo deic-bung maaih sic, mbuo deic-bung maaih nyauv, weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei maengc oc, mbuo maaih nyauv nyei sic maaih ziex nyungc weic mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv jiez gorn da'yietv nyungc mbuo daux gaux nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, nyiemc mbuo nyei jiu-baang zuiz, nyiemc mbuo nyei deic-bung nyei zuiz. Hnangv nor oc, saamv zaaic mbuo nyei zuiz yiem Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo jangx jienv daux gaux tov Tin-Hungh guangc. Mbuo jangx jienv Apc^laa^ham, Tin-Hungh oix mietc norm deic-bung aqv, oix mietc mv deix i norm dorngx aqv. Apc^laa^ham corc tengx tov, Ziouv aah, maaih 50 dauh kuv mienh meih mv mietc hnangv? Maaih 45 dauh kuv mienh meih mv mietc hnangv? Meih mv haih, meih kuv baengh fim nyei Ziouv, meih mv haih mietc mienh longx mienh caux mienh waaic mienh hnangv? Maaih 10 dauh Ziouv aah, meih mv mietc hnangv? Liemh 10 dauh zungv lorz duqv. Da'yietv oc, mbuo daux gaux nyiemc mbuo zuiz, daux gaux nyiemc mbuo deic-bung nyei zuiz. Da'nyeic oc, mbuo tov Tin-Hungh bun dongh wuov zoux hungh fai oix zoux zungx nyei mienh maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo ginv deix mienh mbuo mangc gaax ninh mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei fai? Mv zeiz gorngv mbuo ginv weic zuqc ninh mbuo haih tengx duqv mbuo. Mbuo ginv weic zuqc ninh mbuo haih taaih Tin-Hungh, ninh mbuo zoux nyei sic taaih Tin-Hungh. Da'faam oc, Mv gunv gorngv haaix dauh duqv zoux hungh fai haaix dauh duqv zoux zungx, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, hnangv Ging-Sou gorngv yiem Cong-Mengh Sou 3 zaang 5 mingh taux 6 yiemc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo kungx oix zuqc bungx hnyouv, oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei eix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, mbuo zuqc simv nqoi orqv nyei sic. Mv gunv deic-bung hnangv nor baac mbuo ganh haih ginv zoux hnangv nor yiem mbuo nyei maengc, ginv taaih Tin-Hungh, ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, ginv simv nqoi waaic nyei sic. Mv gunv mienh hnangv nor zoux baac, yietc dauh mienh ginv nyei jauv jienv nyei oc, yiem Meiv-Guoqv deic-bung naaic. Mbuo gorngv yie naaic buatc mienh camv gorngv hnangv nor ginv, yie nyei ginv naaic ginv zuqc mv baac daaih mv maaih haaix nyungc eix leiz haah. Yie ginv naaic maiv lamh longc haah, maaih lamh longc nyei oc. Hnangv la'bieiv zoi njiec ndoqv nor, yie mv hiuv duqv mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo zoux fai yiem mbuo deic-bung mbuo zoi la'bieiv njiec ndoqv fai yiem naaiv mbuo mbatc mbiauz ziangh hoc naaic mbuo mbatc mv duqv mbiauz mbuo zoi la'bieiv njiec ndoqv fai oc. Yietc norm la'bieiv faix mv baac zoi njiec ndoqv bomx daaih nor, mbuo buatc wuom dongz dongz jienv mingh. Sorng maaih camv norm la'bieiv njiec nor, mbuo buatc wuom dongz jienv camv jienv mingh hnangv nor. Weic naaiv, naaiv mv zeiz gorngv za'bouc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou naaic mengh nyei njaaux taux yiem Cong-Mengh Sou 29 zaang 2 yiemc ninh gorngv oc, kuv mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux, baeqc fingx njien-youh. Mv baac orqv mienh zoux hlo gunv mienh, baeqc fingx njunh jienv yiem. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv meih ginv waaic nyei mienh daaih gunv meih, meih mbuo kouv aqv, deic-bung kouv aqv. Mv baac meih ginv longx nyei mienh daaih zoux dorh meih, goux meih, mbuo baeqc fingx mienh njien-youh aqv. Mbuo mangc gaax Meiv-Guoqv deic-bung oc, jiex daaih 200 lengh hnyangx naaiv njien-youh weic haaix nyungc? Se gorngv mbuo zaah mangc nor, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo cuotv lingc, ninh mbuo cuotv leiz taaih Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh cai naaic oc. Mbuo doqc taux history mienh mbuo hiuv duqv nyei, doqc taux Meiv-Guoqv deic-bung nyei fingx mienh mbuo hiuv duqv nyei, nyungc-nyungc lingc nyungc-nyungc leiz naaic cuotv daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux. Horqc dorngh ninh mbuo koi horqc dorngh oc, njaaux horqc dorngh, njaaux zunh doz mienh nyei horqc dorngh ih zanc zinh ndaangc jiez gorn hnangv nor. Mv baac ih zanc mv zeiz hnangv nor. Yie oix bun mbuo mangc taux buo nyungc jauv yiem naaiv Ging-Sou. Maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv hnangv haaix nor. Yie oix bun mbuo mangc taux buo diuc jauv oc. Da'yietv oix bun mbuo mangc taux maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv nyei guoqv naaic hnangv haaix nor. Da'yietv bun mbuo mangc taux naaic. Da'nyeic oix bun mbuo mangc maaih zaangc ziex nyungc zienh nyei guoqv naaic hnangv haaix nor. Da'faam oix bun mbuo mangc taux se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic se hnangv haaix nor. Buo nyungc jauv oc. Da'yietv mbuo mangc taux maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv se hnangv haaix nor. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv haaix norm guoqv oc, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, wuov norm guoqv maaih orn-lorqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Hnangv nor mbuo mangc gaax, maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic hnangv haaix nor. Yiem Meiv-Guoqv deic-bung mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem Meiv-Guoqv deic-bung maaih mienh camv nyei gorngv, Meiv-Guoqv mienh camv maiv zaangc Tin-Hungh, yaac maiv bun Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv. Maiv zaangc yietc nyungc Meiv-Guoqv deic-bung naaic. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh aqv, ninh mbuo camv gorngv mv sienx aqv. Maaih mienh hnangv nor gorngv. Weic zuqc ninh mbuo buatc zorng-zengx camv nyei cuotv daaih, maaih zorng-zengx camv biux mengh gorngv Meiv-Guoqv deic-bung ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv zeiz zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei deic-bung nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc maaih haaix nyungc zorng-zengx oc? Weic zuqc zorng-zengx biux mengh gorngv maaih zuiz nyei sic camv jienv faaux. Hungh jaa maaih cuotv leiz daaih zunc jienv orqv nyei sic camv jienv mingh. Mienh waaic mienh, zoux zuiz mienh, daamv hlo zoux zuiz camv jienv mingh. Zuiz naaic zinh ndaangc daaih maaih nyei oc, mv baac ih zanc ninh mbuo zoux nyei zuiz gauh daamv hlo jiex. Mv daaih gorngv daamv hlo, ninh mbuo corc ceng dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz. Yiem Meiv-Guoqv deic-bung naaic camv jienv mingh. Mienh waaic mienh zoux zuiz daamv hlo jienv mingh. Mv daan hnangv, yiem mienh nyei mbu'ndongx, yiem mbuo mbu'ndongx ninh mbuo zoux zuiz daamv hlo jienv mingh. Pou-tong mienh oc, ninh mbuo yaac mv nzorng zuiz aqv. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo mv guen mv goux, yie mv zoux daaih sueih binc aqv, mienh zoux daaih mv zuqc yie mv bei. Sueih binc mienh zoux, mienh oix hnangv nor daaih hnangv nor, mbuo zuqc nyei jauv mbuox mienh, mbuo mv zuqc gorngv aqv. Zorng-zengx hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc laanh laanh mienh nyei buonv-deic oc, mbuo buatc laanh laanh mienh nyei buonv-deic nyei maengc, zoux cing-nzengc nyei jauv oc, fai zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Zoux mv cing-nzengc nyei jauv camv jienv mingh. Mbuoqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc. Mv baac mbuo buatc, naaic daaih zuiz-mienh hnangv, mbuo zoux duqv mbuo mv haih fungc zoux. Janx nyei waac gorngv mbuo sueih zuiz morh linc mbuo camv jienv mingh. Mbuo mv buatc Tin-Hungh cing-nzengc, mv buatc Tin-Hungh yiem hlang hnangv dongh Tin-Hungh horpc zuqc nor. Mbuo gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv nor lorqc, mv baac ninh zoux Ziouv dongh njoux mbuo dauh njoux Ziouv hnangv, mv zeiz zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mv hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv nor, nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic ninh goux jienv. Naaiv zorng-zengx buatc gorngv mbuo Meiv-Guoqv deic-bung oc, maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, mienh mv gamh nziex Tin-Hungh camv jienv mingh. Haaix nyungc baac yiem Meiv-Guoqv deic-bung mbuo buatc ninh mbuo ki Tin-Hungh camv jienv mingh. Mv daan hnangv, mbuo buatc mienh mv taaih Tin-Hungh oc. Mv daan gorngv mv taaih Tin-Hungh hnangv, mbuo buatc mienh mv taaih diex maac, mv taaih hungh jaa nyei lingc, hungh jaa nyei leiz. Mbuo buatc baeqc fingx mienh kouv jienv mingh, kouv jienv mingh oc. Weic zuqc hnangv nor Ging-Sou ninh gorngv kuv mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux, Baeqc fingx njien-youh mv baac orqv mienh zoux hlo gunv mienh, baeqc fingx ziouc njunh jienv yiem. Corc mbuo mangc oc, mbuo caux nyei hnoi yie caux dauh mienh nor, 100 hnyangx, ninh duqv 101 hnyangx. Caux ninh dorn gorngv waac, ninh gorngv, o, gorngv taux ninh maa gorngv taux zinh ndaangc douc. Zinh ndaangc douc naaic mv maaih TV, mv maaih haaix nyungc, mv maaih phone, mv maaih haaix nyungc oc. Laih lingh aengx zuqc longc maaz zoux, mingh haaix ndau zuqc longc ngongh cie mingh. Mv baac zinh ndaangc douc naaic gengh maaih njien-youh orn-lorqc haic. Weic zuqc mv maaih waaic nyei sic hnangv ih zanc nor. Ih zanc naaiv maaih ziex nyungc ninh mbuo nzauh taux orqv nyei sic. Weic zuqc kuv mienh maaih hatc maaz zoux kuv mienh goux jienv deic-bung. Kuv mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux, baeqc fingx njien-youh. Weic zuqc mbuo buatc baeqc fingx kouv jienv njiec weic zuqc orqv nyei mienh zuiz zunc jienv mingh camv gorx. Naaiv yie mv zuqc gorngv mbuo, mbuo bungx TV mangc, mbuo hnoi-hnoi buatc jienv. Hnoi-hnoi buatc jienv oc, waaic nyei sic. Mbuo mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyei guoqv se hnangv haaix nor? Mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyei guoqv nyei mienh se hnangv ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux, fai hnangv fu'jueiv doh naanc fai fu'jueiv guh hanh fu'jueiv, mv baac mv maaih diex maac dorh. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei guoqv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc nyei oc. Ba'gi yungh bungx jienv ninh ganh mingh, ndortv mbaengx daic nzengc aqv. Mv hiuv duqv mingh haaix ndau, mv maaih dauh dorh, mv maaih dauh goux. Fu'jueiv oc, mv maaih dorh mienh goux, sueih ninh mbuo ganh yiem oc, daaih maiv dorngx zoux. Mbuo buatc nyei, mbuo naaiv deic-bung oc, maaih ziex nyungc, mv baac yiem dieh norm deic-bung oc, mv maaih nyanc nyei dorngx, fu'jueiv guangc jienv ndau laangh horc. Daaih hnangv nor, mv maaih dauh dorh, mv maaih dauh goux. Deic-bung naaic hnangv nor, mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv guoqv naaic hnangv nor. Weic zuqc hnangv nor, I^saa^yaa gorngv oc, I^saa^yaa gorngv jienv yiem wuov I^saa^yaa Sou 60 zaang 12 yiemc hnangv gorngv, weic zuqc haaix norm guoqv, weic zuqc haaix norm guoqv, haaix fingx mienh, haaix norm guoqv haaix fingx mienh maiv fu-sux Ziouv oc, maiv fu-sux meih, zungv zuqc baaic waaic. Wuov deix norm-norm guoqv yaac oix zuqc baaic waaic nzengc. Mbuo doqc I^saa^yaa Sou 60 zaang 12 yiemc gorngv daaih mbuo mbuo, haaix norm guoqv haaix fingx mienh maiv fu-sux Tin-Hungh, zungv zuqc baaic waaic. Ei baamh mienh nyei hnyouv zoux waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Maaih haaix nyungc lingc daaih goux? Da'yietv mbuo buatc oc, maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic hnangv nor. Mv baac maaih deix mienh oc, mbuo haiz gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih mienh gorngv, maaih mienh camv gorngv, gorngv Meiv Guoqv deic-bung mv maaih zaangc yietc nyungc aqv, Tin-Hungh mv zaangc Tin-Hungh aqv. Yie yaac aengx haiz maaih deix mienh gorngv, yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih mienh gorngv oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh fai mv zaangc yietc nyungc, mv zeiz. Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo maaih zaangc ziex nyungc zienh. Ninh mbuo maaih zaangc ziex nyungc zienh. Zienh wuov joux waac deix baav mbuo mv bieqc hnyouv ninh gorngv mbuox mbuo, haaix nyungc dongh gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc dongh gauh jienv jiex yiem mbuo maengc, torngv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, torngv jienv bun mbuo dongh Tin-Hungh mv zeiz da'yietv yiem mbuo nyei maengc, se benx zienh yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ninh gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Wuov nzunc hnoi nor, Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih mienh camv gorngv maaih zaangc ziex nyungc zienh yiem Meiv Guoqv deic-bung. Yie gorngv mbuox mbuo maaih haaix nyungc zienh? Nyungc zeiv oc, yie mbuox mbuo, zorng-zengx biux mbuo gorngv mbuo buatc cing nyei oc, nyei gorngv, maaih mienh camv yiem Meiv Guoqv zaangc ziex nyungc zienh. Maaih deix mienh zaangc nyaanh nyei zienh. Maaih deix zaangc lorz baamh gen nyei njien-youh nyei zienh. Maaih deix zaangc mengh dauh nyei zienh. Maaih deix zaangc oix mienh ceng nyei zienh. Maaih ziex nyungc zienh zaangc. Mv deix zienh naaiv dongh mbuo zaangc nyei zienh, dongh deix naaiv mv zeiz gorngv siang. Yiem huingx nyei ziangh hoc, Haawaa yaac zuqc mienv nduov fih hnangv. Gorngv buatc biauv nzueic nyei, m'zing oix nyei, hnyouv hanc nyei, duqv daaih naaiv daaih hnangv nor, ih gitv lungh ndiev daaih fih hnangv nyei mienv daaih hnangv nor dorh daaih. Yiem doix-doic mienh, mienv daaih dorh mv deix jauv daaih nduov mbuo. Dorh mv deix biauv, dorh mv deix jauv daaih nduov mbuo gorngv, O, naaiv mv deix nor meih maaih naaiv nor meih gaux aqv. Sorng meih maaih mv deix nor meih mv zuqc nzauh aqv. Meih maaih naaiv nor meih haih tengx duqv meih ganh nor meih mv zuqc bangc Tin-Hungh aqv, meih mv zuqc lorz Tin-Hungh aqv. Sorng meih maaih mv deix jauv nor meih gengh njien-youh orn-lorqc haic aqv, meih maengc se sung haic aqv. Nduov mbuo mv deix jauv. Maaih ziex nyungc zienh mbuo zaangc. Weic Meiv Guoqv deic-bung oc, bun ziex nyungc zienh daaih torngv jienv, torngv jienv mbuo caux Yesu nyei maengc. Liuz mbuo la'kuqv dongh zien wuov dauh Tin-Hungh, dongh mbuo horpc zuqc zaangc wuov dauh oc. Zoux gau mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo mv zaangc zeix dorh ga'naaiv wuov dauh Ziouv. Mbuo zaangc zeix nyei ga'naaiv, mbuo mv zaangc zeix wuov dauh Ziouv. Dongh zeix mbuo wuov dauh Ziouv naaic cing-nzengc, hnangv jiex wuov dauh Ziouv, zeix lungh zeix ndau, zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv hnangv mbuo baaux nzung nor, ninh dongh zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Zoux gorngv mbuo zaangc dongh zeix daaih nyei ga'naaiv zienh, ziex nyungc nyei zienh, torngv jienv mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo buatc naaiv deix torngv jienv mbuo nyei maengc, mbuo mv buatc mbuo nyei Tin-Hungh hlo haic, hlo jiex nyei Tin-Hungh. Mbuo mv buatc ninh zoix hlo nyei en, mbuo mv buatc Ziouv za'gengh hlo jiex wuov dauh Ziouv. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc ziex nyungc mbuo kungx mangc taux mbuo nza'hmien buatc, buatc sic nyei jauv. Yie gorngv mbuox mbuo, mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv nyei oc. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc naaic waaic nyei sic dongh mbuo lorz. Mv baac dongh haaix nyungc dongh haih torngv zuqc dongh bun Tin-Hungh mv zeiz da'yietv benx zienh yiem mbuo nyei maengc. Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex nyungc zienh. Yiem dieh norm deic-bung naaic ninh mbuo mv maaih haaix nyungc aqv oc. Mv maaih haaix nyungc aqv, cuotv liuz Tin-Hungh maiv dorngx kaux aqv nor, gengh Tin-Hungh hungh hec gorngv bun ninh mbuo kaux. Yiem mbuo naaiv mbuo baac maaih ziex nyungc kaux. Cuotv liuz mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, liuz zengc Tin-Hungh hnangv, mbuo gaux fai bun mbuo, Tin-Hungh gaux bun mbuo fai oc. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo buatc oc, hnangv zinh ndaangc ninh mbuo gorngv Lomaa jauv, ninh mbuo gorngv diuh diuh Lomaa nyei jauv mingh taux Lomaa deic-bung. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Meiv Guoqv deic-bung ih zanc ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh, zaangc sienx ziex nyungc. Ninh mbuo gorngv, mv gunv meih hnangv nor sienx nor baac, mbuo daaih sienx dongh wuov dauh Tin-Hungh mv bei lorqc. Mbuo daaih dongh mingh wuov norm dorngx mv bei lorqc. Mbuo laaic duqv diuh diuh jauv daaih mingh taux tin-dorngh nyei, mbuo hnangv nor laaic. Weic zuqc ninh mbuo maaih mienh gorngv, meih mv haih gorngv meih sienx diuh jauv naaic nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh hnangv. Weic zuqc mbuo hnangv nor sienx nor baac daaih gorngv zoux nongx naaiv daaih da'haav maaih norm dorngx duqv mingh njien-youh dorngx lorqc. Mv baac Yesu mv zeiz hnangv nor gorngv. Yesu ninh gorngv ninh se dongh mingh Tin-Hungh wuov diuh jauv. Cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv oc, haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ninh gorngv, Tin-Hungh mv daan gorngv ninh gorngv Yesu ganh nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh hnangv, Tin-Hungh yaac mv oix bun mbuo sienx zorc. Ninh gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih leiz gorngv mv dungx sienx Tin-Hungh nyei jauv dorh mingh zorpc zaangc ziex nyungc nyei jauv. Mbuo buatc camv gorqv, mbuo buatc maaih ih gitv lungh ndiev yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex nyungc zienh. Mv gunv maaih haaix nor baac wuov daaih, daaih zaangc dauh Tin-Hungh mv bei lorqc daaih. Zaih daaih nziouv daaih mingh norm dorngx mv zeiz oc. Meih mbuo oix mingh Tin-Hungh, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv mingh. Mv diuh jauv naaiv oix zuqc tong taux Yesu Giduc. Mbuo buatc nyei oc, mv maaih Tin-Hungh nyei, mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv se hnangv haaix nor. Mv baac mbuo mangc gorqv maaih zaangc ziex nyungc nyei guoqv se hnangv haaix nor. Zoux gorqv haaix nyungc baac sienx haaix nyungc baac ninh mbuo duqv nzengc aqv. Daaih haaix nyungc mingh tin-dorngh nyei guoqv mv bei. Daaih haaix nyungc mv daan hnangv oc, haaix nyungc duqv nyei, cuotv liuz zuqc wuov diuh jauv hnangv. Mbuo mangc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, meih gorngv taux haaix nyungc duqv nyei oc, mv baac gorngv taux zoux cing-nzengc jauv, gorngv taux gan Tin-Hungh nor, mienh mv oix jiex dongh diuh. Mienh nzorng jiex hnangv nor, nzorng jiex dongh Tin-Hungh jauv, Tin-Hungh mbuox mienh zien leiz. Da'faam yie bun mbuo mangc taux oc. Da'yietv mbuo mangc taux gorngv mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv hnangv haaix nor. Da'nyeic mbuo buatc oc, maaih zaangc ziex nyungc nyei guoqv, zaangc ziex nyungc zienh nyei guoqv hnangv haaix nor. Da'faam yie bun mbuo mangc taux maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv se hnangv haaix nor. Maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic hnangv haaix nor oc. Mbuo buatc nyei oc, dongh fiev Ging-Sou dorh ndorm mbuo doqc nyei wuov, Singx Nzung Sou 33 zaang 12 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv taux naaiv liuz bun mbuo mangc taux. Ninh gorngv maaih Ziouv zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh wuov norm guoqv nyei mienh maaih orn-lorqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, dongh fiev Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic, yietc norm deic-bung naaic zaangc ziex nyungc zienh, da'hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor. Norm baav deic-bung naaic zaangc ziex baeqv nyungc zienh. Da'hnangv ih gitv lungh ndiev oc, maaih ziex norm deic-bung naaic mbuo zaangc ziex nyungc zienh. Norm baav deic-bung naaic hnangv nor zaangc ziex nyungc. Mv baac Tin-Hungh oix ninh nyei fingx mienh, oix naaiv deix mienh nor, oix ninh mbuo zaangc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Mv oix bun ninh mbuo sienx zorpc nduqc dauh Tin-Hungh se zien hnangv, wuov deix zungv benx zienh. Ninh mbuo mv oix oc, Tin-Hungh mv oix ninh baeqc fingx zaangc zienh fai sienx zorpc. Weic naaiv ninh buatc, mbuo buatc 10 diuh lingc oc, ninh gorngv mv daan gorngv mbuo mv dungx sienx zorpc hnangv, mbuo mv dungx longc haaix nyungc fangx zoux daaih gorngv div Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic benx doz, mv maaih haaix nyungc fangx haih div duqv Tin-Hungh. Weic naaiv cuotv liuz Tin-Hungh mbuo mv haih zoux haaix nyungc fangx daaih zaangc fai longc haaix nyungc, mbuo douz haaix nyungc daaih zoux fai oc, douz haaix nyungc daaih zoux daaih nanv daaih zoux zaangc fai mv haih haaix nor. So wuov zuqc hnoi mbuo buatc fiev nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh, ziex norm deic-bung zaangc ziex nyungc. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc zaangc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Hnangv nor mbuo nyei deic-bung naaic, deic-bung hnangv nor haih gorngv gorngv mbuo nyei deic-bung naaic maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei deic-bung? Maaih haaix nyungc deic-bung haih gorngv gorngv yie mbuo nyei deic-bung naaic maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv? Oix zuqc maaih naaiv zorng-zengx. Deic-bung haih gorngv oc, yie mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv, se gorngv ninh mbuo da'yietv taaih Tin-Hungh nyei deic-bung. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh oc, mv daan hnangv nor taaih Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei lingc, taaih Tin-Hungh nyei leiz. Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc hnangv nor, Haaix diuh Tin-Hungh nyei lingc yiem jienv 10 diuh lingc mv haih an wuov njongc. Ninh mbuo gorngv naaiv, ninh mbuo fiev daaih mbuo mingh doqc duqv mi'aqv. 10 diuh lingc naaic mv haih dorh mingh an wuov njongc, weic zuqc an jienv wuov njongc naaic aav dangh horqc saeng haih ei. Heuc mv duqv nimc ga'naaiv naaic mv oix, dangh ninh mbuo ei jienv naaic mv duqv nimc nyei ga'naaiv yiem wuov naaic mv yaauc, oix zuqc heuc jienv janx-baeng daaih zuov jienv wuov liuz bun mienh mv nimc ga'naaiv gauh yaauc. Mbuo lingc hnangv nor, naaiv Meiv Guoqv deic-bung California haaix dauh zeiz nyei oc. 10 diuh lingc an jienv naaic mienh ei oc, naaiv mv yaauc, ziouc heuc mbuo lorz ga'naaiv daaih an jienv hieqv, haaix dauh bieqc gu'nyuoz nor maaih hieqv maaih congx nor mbui, naaiv nor gauh yaauc. Tin-Hungh nyei lingc oc, ninh mbuo mv taaih. Tin-Hungh nyei leiz naaic ninh mbuo mv taaih, zorqv guangc nzengc. Kuv nyei sic ninh mbuo zunc guangc nzengc. Waaic sic ninh mbuo zorqv bieqc daaih jaa jienv jaa jienv mingh. Heuc oix njaaux yiem horqc dorngh oc, njaaux waaic jienv sic mingh. Kuv nyei sic zorqv guangc nzengc njaaux. Naaiv hnangv haaix nor? Maaih Tin-Hungh zoux Ziouv deic-bung fai? Ninh mbuo oc, da'yietv daaih gorngv taaih Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei lingc hnangv oc, oix zuqc taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Yiem Meiv Guoqv naaic, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei mbuox fai mbuo? Cuotv mingh ndau oc, mbuo haiz oc, ninh mbuo gorngv Tin-Hungh nyei mbuox naaiv gorngv benx waac-zanc mi'aqv. Mv taaih Tin-Hungh mbuox mv gamh nziex. Yiem ninh mbuo Ging-Sou ziangh hoc, yiem loz Ging-Sou ziangh hoc naaiv oc, ninh mbuo hnangv nor taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Ninh mbuo fiev taux Tin-Hungh nyei mbuox oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei mbuox cing-nzengc haic. Yehova zungv mv haih fiev, oix zuqc heuc Yahweh. Fiev daaih guaih yorh daaih fiev hnangv, mv haih fiev nzengc ninh mbuox, weic zuqc naaic Tin-Hungh nyei mbuox cing-nzengc gorngv zungv fiev zungv mv haih fiev mv duqv. Fiev liuz zungv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv nyei jauv zungv oix zuqc batv, zungv oix zuqc longc siang-batv, oix zuqc zungv oix zuqc nzaaux sin, oix zuqc zuqv siang-lui saeng fiev borqv jienv mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei mbuox ndongc naaiv cing-nzengc. Ninh mbuo ndongc naaiv taaih Tin-Hungh mbuox. Meiv Guoqv deic-bung hnangv nor nyei fai? Mbuo benx deic-bung dongh Tin-Hungh zoux Ziouv deic-bung oc, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh nyei lingc, taaih Tin-Hungh nyei leiz, taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo mv daan gorngv taaih hnangv oc, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei lingc. Baeqc fingx oc, laanh laanh mienh zuqc ei jienv naaiv zoux. Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo oix maaih orn-lorqc. Weic zuqc haaix nyungc baeqc fingx maaih ziex nyungc nyauv jienv mingh? Weic zuqc deic-bung maaih ziex nyungc nyauv jienv mingh. Weic zuqc deic-bung oc zoux waaic jienv mingh, Tin-Hungh dorh ziex nyungc daaih njaaux mbuo. Dorh ziex nyungc daaih njaaux mbuo, mbuo mv oix zieqv taux naaic. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv oc, mbuo maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo deic-bung? Mbuo sienx gorngv maaih haaix nyungc cuotv daaih? Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo nyei deic-bung oc, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc cuotv daaih. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Haaix norm deic-bung maaih Ziouv zoux Ziouv, maaih orn-lorqc cuotv daaih. Mbuo oix maaih orn-lorqc yiem mbuo deic-bung, oix maaih orn-lorqc mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, mbuo nyei fu'jueiv oc. Mbuo daux gaux gorngv bun mbuo haih ginv duqv zoux jien nyei mienh, zoux zungx nyei mienh, dongh ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc haih maaih orn-lorqc, haih maaih baengh orn se yiem naaiv daaih hnangv. Mbuo buatc nyei oc, mbuo gorngv, mbuo buatc waaic nyei sic camv jienv mingh. Mbuo buatc haaix jangx zoux longx nyei sic buatc zoqc jienv mingh nor. Ziex nzunc mbuo hnamv daaih haaix jangx mbuo maiv lamh kaux dorngx, mbuo buatc waaic nyei sic, yie ganh zoux nyei sic daaih maiv haih tengx duqv haaix nyungc. Yie zoux nyei sic daaih maiv maaih jaax-zinh mv bei. Buatc maaih ziex nyungc waaic jienv mingh, waaic jienv mingh hnangv deic-bung naaic. Haaix nzauh nyei zoux gorngv yie nyungc mv zoux fai? Maaih dauh janx ninh gorngv, waaic nyei sic haih jangv jienv mingh, haih jangv jienv mingh, cuotv jienv mingh, weic zuqc zoux kuv sic nyei mienh yietc nyungc mv zoux. Sorng meih zoux kuv sic nyei mienh yietc nyungc mv zoux nor, waaic sic daaih haih jangv jienv mingh. Yietc dauh zoux waaic nyei sic nyei mienh, mv baac ninh gorngv, yie oix hnangv nor, oix ninh mbuo cuotv lingc daaih ei yie. Kuv sic mienh zoux, oix kuv sic mienh camv gorngv mv gorngv oc. Waaic nyei mienh cuotv sic lingc daaih ei jienv yietc dauh mienh zoux. Yie gorngv mbuox mbuo oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo gengh maaih, janx nyei waac privilege. Mbuo gengh maaih Tin-Hungh nyei en longx gorngv bun mbuo, zinh ndaangc mbuo fu haih ginv hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, bun mbuo mangc taux mbuo maaih qangx ginv naaic, mbuo zuqc hnangv nor ginv. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, zoux horpc nyei jauv bun guoqv zaangc henv. Zoux horpc nyei jauv bun guoqv zaangc henv, mv baac haaix fingx zoux zuiz, wuov fingx zuqc nyaiv. Tin-Hungh gorngv ninh mv gorngv yietc oc, mbuo buatc haaix norm fingx dongh ninh mbuo zoux waaic nyei sic, norm fingx buatc kouv nyei mingh. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor. Hnangv nor ih ndorm oc, mbuo hnangv nor dorh deix Ging-Sou daaih nongc yiem mbuo nyei maengc, hiuv duqv gorngv taux ih hnoi ninh hnangv mbuo zuqc ginv hungh diex, ginv jien ginv zungx mbuo hnangv nor zoux. Singx Nzung Sou 33 zaang 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, lengc jeiv ninh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Lengc jeiv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh oc, mv baac ninh nyei eix leiz bun taux norm-norm deic-bung, bun taux dauh dauh mienh gorngv taux naaic. Mbuo nyei deic-bung oix maaih orn-lorqc nyei fai? Haaix dauh mv oix maaih orn-lorqc? Oix maaih orn-lorqc. Sorng oix maaih orn-lorqc, mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei deic-bung oc. Haaix norm deic-bung maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo deic-bung, wuov norm deic-bung duqv njien-youh. Haaix norm deic-bung mv maaih Tin-Hungh gunv ninh mbuo, wuov norm deic-bung buangh zuqc kouv. Meiv Guoqv deic-bung qiemx zuqc nyiemc ganh nyei zuiz. Meiv-Guoqv deic-bung qiemx zuqc, mv daan gorngv mbuo mouz dauh mienh, laanh laanh mienh, Meiv-Guoqv deic-bung qiemx zuqc nyiemc mbuo ganh zoux nyei zuiz. Mv baac mbuo qiemx zuqc nyiemc dongh Meiv-Guoqv deic-bung zoux nyei zuiz. Yie gorngv mbuox mbuo, Meiv-Guoqv deic-bung zoux zuiz ndongc haaix waaic hnangv nor. Se gorngv meih daix dauh meih nyei juv, fai meih nyei juv ndoh jienv hnangv norm dorngx, buo mong oc, meih ndoh jienv hnangv mv bungx yiem ndiev San Diego. Buo mong ndoh jienv meih juv yiem meih biauv nqa'haav nqaang, mv baac meih mv bungx ninh tiux yiem meih biauv, janx taux daaih bun ticket meih hnangv nor. Mv baac meih nyei gu'nguaaz nor, meih maaih jienv gu'nguaaz yiem gu'nyuoz ga'sie oix zorqv guangc, mv maaih haaix dauh gorngv mbuox meih. Jaa zorqv camv nor corc jaa duqv nyaanh, camv nor corc jaa a'hneiv. Daix mienh ninh mbuo a'hneiv nyei, mv baac juv ndoh jienv buo mong hnangv, ninh mbuo daaih bun daaih janx daaih bun meih ticket aqv. Deic-bung ndongc haaix waaic ninh gorngv mbuox mbuo, naaiv mbuo mv zuqc se gorngv mbuo mingh mangc haaix dauh duqv nyei. Mbuo zoux nongx nyei sic nor, mbuo buatc zoqc jienv mingh. Haaix jangx hnangv nor, mv baac weic zuqc waaic nyei sic jangv jienv mingh, weic zuqc zoux nongx nyei sic nyei mienh mv zoux nyungc. Naaiv yie bun mbuo mangc taux mv zeiz gorngv siang lorqc, mbuo hnangv haaix hiuv duqv nyei. Mv baac yie bun mbuo mangc taux mbuo duqv njien-youh nyei deic-bung, oix Meiv-Guoqv deic-bung oc, mbuo qiemx zuqc daux gaux. Daux gaux weic mbuo deic-bung, mbuo qiemx zuqc nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, nyiemc mbuo deic-bung nyei zuiz. Weic zuqc mbuo deic-bung zoux ziex nyungc orqv nyei sic, zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Maaih ziex nyungc mbuo deic-bung zoux nongx gorx, mbuo hiuv duqv nyei, tengx diev norm deic-bung ziex nyungc. Mv baac mbuo ganh mangc gaax mbuo ganh deic-bung oc, zoux haaix waaic. Naaiv mv zeiz gorngv daaih gorngv mbuo zoux jiex naaiv liuz hnangv nor, mv baac naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo mangc Meiv-Guoqv deic-bung hnangv nor. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux Ziouv gunv deic-bung, zorngv meih hnoi-hnoi daix jienv mienh. Juv zungv ga'jaaix deix, norqc guv long zungv ga'jaaix deix. Norqc guv long yiem diuh ndiangx oc, ninh mbuo fai domh jaangv yiem diuh ndiangx oc, ninh mbuo bun mienh mingh dangv jienv gorngv, o, mv bun mienh mingh haeqv zuqc domh jaangv ndaix. Yiem ndau jouh ga'hlen, mbuo naaiv mungv oc, nzauh jienv gorngv mienh haeqv zuqc domh jaangv fai mienh haih zoux hoic domh jaangv, bun zorqv ziux jienv bun mienh maiv dauh maaih doic mingh taux, mingh taux naaiv haih zorqv mienh wuonx loh. Juv oc, meih mv goux longx, janx zorqv meih wuonx loh aqv. Mv baac fu'jueiv oc, zorqv daix daic naaic mv benx haaix nyungc naaic mbuo ginv. Mbuo nyei zuiz hlo gorx mbuo mv haih gorngv taux oc. Naaiv deic-bung nyei zuiz. Se gorngv mbuo hoqc taux Meiv-Guoqv deic-bung nyei jauv-louc, mbuo hoqc taux wuov ndaangc hingv mv maaih hnangv nor. Naaiv yie mv zeiz gorngv mbuox mbuo siang, mbuo haaix dauh doqc jiex sou mienh mbuo hiuv duqv nyei. Wuov ndaangc hingv naaic mv buatc hnangv nor. Wuov ndaangc hitv caux ih gitv lungh ndiev naaic mv fih hnangv oc. Mbuo buatc yiem zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic oc, ninh mbuo gengh mv nangc maaih waaic sic, weic zuqc ninh mbuo gengh zoux ziex nyungc taaih Tin-Hungh, zoux ziex nyungc gengh mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac. Mbuo doqc taux ninh mbuo nyei lingc, doqc taux ninh mbuo leiz, doqc taux hungh diex nyei lingc, hungh diex nyei leiz. Zoux hungh nyei mienh fiev nyei lengc oc, mv baac taaih Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, weic zuqc kuv mienh oc, kuv mienh zoux jien, mienh camv njien-youh. Waaic mienh zoux jien oc, baeqc fingx kouv aqv. Mbuo buatc lorqc, jaa zoux jaa waaic jienv, weic zuqc kuv mienh gorngv, Yie mv siau, yie ginv naaic daaih mv jienv, yie mv zoux nyungc. Weic zuqc kuv mienh mv zoux nyungc, waaic mienh zoux jienv mingh. Janx nyei waac gorngv waaic mienh yietc dauh mv baac gorngv mbui nyei, kuv mienh 10 dauh mv baac sekv-sekv wuov mv ko lo. Yie tov Tin-Hungh oc, mbuo daux gaux aac, tov Tin-Hungh mv daan gorngv mbuo mborqv njaaux mbuo, mv baac tov Tin-Hungh oc, bun mbuo haih fingv jiez daaih, bun mbuo haih zoux dongh wuov mbuo baeqc fingx nyei mienh nyei gong, weic zuqc bun mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv haih zieqv duqv Tin-Hungh, haih maaih qangx buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo nyei deic-bung oix maaih orn-lorqc, oix maaih njien-youh, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh, nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc guangc mbuo zoux waaic nyei sic. Tin-Hungh ziouc zorc mbuo deic-bung longx, zorc meih nyei maengc longx. Zunh doic douh ninh hnangv nor gorngv oc, se gorngv yie nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, naaiv Tin-Hungh gorngv oc, da'nyeic Zunh doic douh da'7 zaang 14 yiemc ninh gorngv, se gorngv yie nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mv zeiz gorngv taux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox wuov deix baeqc fingx, ninh mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix. Meiv-Guoqv deic-bung mbuo mangc gaax mbuo ceng-hlo ndongc haaix. Mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix, hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh, yaac guangc mbuo zoux nyei waaic sic. Tin-Hungh laengz jienv gorngv oc, se gorngv mbuo hnangv nor zoux oc, yie ziouc yiem wuov gu'nguaaic lungh, yiem wuov gu'nguaaic lungh haiz meih mbuo daux gaux nyei waac, yaac guangc meih mbuo nyei zuiz, yaac zorc meih mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo buatc deic-bung waaic ziex nyungc oc, weic zuqc zuiz. So mbuo hiuv duqv zien leiz mbuo hnangv nor zoux. Mv daan gorngv mbuo zuqc mingh ginv hungh diex, ginv jien, ginv haaix nyungc, ginv zuqc nyei, mv gunv mbuo suei fai hingh fai mv benx haaix nyungc, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mv baac mbuo zuqc zoux mbuo nyei gong, mv baac jienv jiex yiem mbuo nyei maengc oc. Mv gunv hnangv nor baac mbuo zuqc taaih Tin-Hungh. Mbuo zuqc ginv oc, nyiemc ganh zoux faix, guangc dongh mbuo zoux nyei waaic sic, lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei oc, hnangv Tin-Hungh hoic Ndaa^ni^en, hoic ninh mbuo Yu^ndaa Fingx oc. Mbuo buatc Ndaa^ni^en caux jienv ninh buo dauh doic, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo ginv taaih Tin-Hungh. Mbuo deic-bung oc, mbuo mv hiuv duqv mingh wuov zanc hnangv nor. Mbuo hiuv duqv nyei oc, deix baav ginv duqv nongx, mbuo se daaih duqv nongx mingh douc. Ginv duqv waaic, mbuo zuqc kouv mingh douc. Mv gunv hnangv nor, mv baac mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc ginv taaih Tin-Hungh. Ginv taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv hnangv nor cuotv daaih baac, mv gunv mienh hnangv nor baac, mbuo ginv taaih Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, mbuo horngh haic Ziouv nyei en, zoix hlo nyei en yie hnamv zaaic. Weic haaix nyungc Ziouv nyungc-nyungc ei Ziouv za'eix cuotv daaih. Mv baac Ziouv dongh norm ziangh hoc Ziouv yaac bun yie mbuo haih ginv. Ginv taaih Ziouv, ginv buoqc zaangc Ziouv, ginv sienx kaux Ziouv, ginv nyiemc bun Ziouv zoux Ziouv. Yie mbuo hnamv zaaic, mv baac Ziouv bun yie mbuo hnangv nor zoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv zeix yie mbuo daaih maaih meih nyei fangx zeiv. Maiv hnangv saeng-kuv maiv haih ginv, mv baac yie mbuo haih ginv. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Jienv jiex bun yie mbuo ginv gan Ziouv nyungc-nyungc, maiv dungx bun yietc nyungc maaih torngv yiem yie mbuo nyei maengc. Bun Ziouv gengh zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, tong taux nyungc-nyungc norm-norm dorngx yiem yie mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc yie mbuo ginv, yie mbuo hnamv nyei, oix zuqc tong taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo zuqc zaah mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv liuz, yie mbuo gengh ei jienv haaix nor zoux. Weic zuqc yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai. Nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc zoux nyei, Ziouv nyei waac, Ziouv nyei eix leiz njaaux taux mi'aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en hnangv nor. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo zoux baeqc fingx yiem Meiv Guoqv deic-bung gengh maaih Ziouv nyei en longx haic, bun yie mbuo haih duqv buoqc zaangc hnangv nor bungx nqoi buoqc zaangc. Mv baac bun yie mbuo haih ginv fih hnangv, ginv zungx, ginv jien, ginv hungh diex. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mouz dauh mienh dongh ninh mbuo mingh ginv nyei, bun ninh mbuo ginv nyei haih ginv daaih bun ninh mbuo zeiv-fun, bun ninh mbuo faqv, haih maaih qangx corc haih taaih Tin-Hungh, bungx nqoi nyei deic-bung. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, hnyangx hnyangx hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, yie mbuo zuqc daux gaux weic jien-fouv, yaac fih hnangv nyei dongh zoux jien nyei mienh, bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, bun baeqc fingx haih njien-youh nyei buoqc zaangc Ziouv. Fih hnangv yaac daux gaux weic jiu-baang mienh, Zaangc Diex, maaih camv nyei, Zaangc Diex, ninh mbuo maaih qangx ginv. Tov Ziouv gengh bun ninh mbuo haih ginv duqv horpc. Ginv daaih mv zeiz gorngv weic ginv daaih haaix nyungc haih tengx duqv ninh mbuo, mv baac haaix nyungc haih ginv duqv horpc, dongh ei Ziouv za'eix. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih ndorm maaih qangx gapv zunv buoqc zaangc Ziouv. Mv daan hnangv, yaac muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, mv daan hnangv oc. Zaangc Diex, dangh yie mbuo maaih gapv zunv oix juangc jienv cuotv za'eix hnangv nor mangc gaax, bun Ziouv yie mbuo haih duqv njang-laangc yiem Ziouv cuotv seix ziangh hoc, yiem gorngv taux gorngv hnangv laanh tengx laanh yiem mienh nzuonx seix ziangh hoc. Tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong yiem mouz dauh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih nyungc-nyungc zoux daaih weic bun Ziouv yie mbuo haih duqv njang-laangc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.